na to. No już nigdy tego nie wypiję. Cio, bo potem będzie zaś drama na YouTubie. No ale... No to musimy zrobić drama, żeby było dużo wyświetleń, nie? Nie, bo potem pójdę do Herestu. Idziemy na B, moi drodzy. Tak to się tutaj dzieje. Robimy na B, bum, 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 bum. Ciul. Aż się witraż stuk. Wiesz co, oni pójdą do... Wiesz jak pójdą za to. Uważajcie, po prawej jest jeden gość. Palą ogniem i mieczem. Co, chwilę banie dostaję, 5 HP ma. Bo to jest Tam na oszust. dole. Wow. Kaj, Za, drzwi? za fontanną. Nie, już za fontanną. Dobrze. No i tak bych to widział. Ostatnio obkupujemy się. Ja... Richtig. Kupuję. Hopy, No no to tak, broń. kupuję kałacha, kamizelka. Okej. Jada z tym. Ja das stimmt. Jada z tym szałotem. Idziemy na A, dować. Ej, ta tabela to jest jakoś zdupcono. Gość bez rangi najwyżej. Ten z najwyższą najniżej. 3, 2, 1, flash. To jest metoda pressingu. Agresywnie. Dobra, idziemy No nie. A. Come on, let's go, let's go. Idzie, jest kaca was tam od dołu. Od te... Plecy robił. Aha, dobra. Dobra. Ej, faktycznie Kładę. robią. A, widzisz. A, dziękuję za info. Wallhack. No. Kłada lacha na to, wiesz? Ja. Lacha to już mam z kulitego. Od dołu. Achtung. A Guinness. No i w sumie 6-9 wynik taki, no świński. Świński. Ja das stimmt. Co nam powiedział Good Half? Good Halba chyba. Gute Halb. Moi drodzy, posłuchajcie mnie teraz, bo to jest dobra taktyka. Trójkę chodzimy na B. Dobrze. Gipko. Ale kto? Ja będę chodził zawsze na A po lewej. Ja mogę iść B. No to ja idę też na A. To ja idę. Niklaus, ale to ty idź na A do katakumb, dobra? Do katakumby. Tutaj katakumby. Szeremery. Chociaż też też. Poszli na B, wszystko na B poszło. Idźcie, przez gabloty, lecimy na B. Ło! Obity. Do 40. Łobiety. Dwóch wchodzi... Kurwa. Tym... Nie wiem. Ty młodym? Tam właśnie. Dobra, dobra. Weszli. O! Jeszcze dwóch. Nie. Czemu to tak się zrobiło? 1 na 3, sobie klacza. Co robisz? Uuu. Eee, Ale on się tak odwrócił, nie? Papa, nej. Kurde, prawie Papa. klaczor. Klaczor kick. A, dobra, moi drodzy. Ekoły. Nie poradzimy nic, no, musimy zekować to. A musimy Kej zrobić znowu komentowanie, wiesz, CS-a. Ja. To było dobre, chłopie. Zagrać sobie jakoś. Dworem idą. O, Na A czy B? Uwaga, idą dworem. Mam go. Dobrze, ładnieś to zrobił. Kurki, ale nie wszyscy. Idą jedno górą, Zezatka, górą, ja, górą. widzę. Znaczy Jeden słyszę. przebieg. Aaaa! Dobra, idą na A, moi drodzy. Teraz już są Lejty. przed side'em. Ciulerek, ciulej mu! Jeszcze jeden z strony prawego tunelu. Znaczy lewego, kuźwa. O! Widmowski! A ci powiem, ty to jesteś wariat. Dawno tak już nie walczyłeś. Jak w Wietnamie byliśmy, to...
Dobrze. Podobnie. A, na ramionach cię nosiłem. No, jak ten Forrest Gump babę. Tak. Baba to był dobry przyjaciel, nie? Jak ten był. No i co jeszcze można robić z krewetek? Zupę z krewetek, gulasz z krewetek, kanapkę z krewetek, pasztet z krewetek, Krewetka. krewetki z Krewetka z krewetek, krewetek. deser z krewetek. No i to chyba by było tyle. No kurwa. B, panowie. Idziemy Miklaus B. Ida. Rozjebie mnie. Przepraszam. Zamek w Mosznie. Nie no spoko, to się wycenzuruje. Zrobię takie pip. Albo jak te. Mikołaj cicho. No jest cicho. Dostał? A ty masz Dostał taki, czapa? taki jak ja, identyko tym M4. Fajnieś to ciep. Richtig fajnie. Na B jest. Jestem na dole. Dobra, tam jeden to już... O, jest tam. Dobra. docisłych. Nice try, no ja ci powiem tak. O, jak ta kura, hop, jak kura! Co? Zobacz ta kura! Szalona kura! Michael. Ona już chyba wie, że wyląduje na tym W grillu, nudel zupie. A, bo w nudel zupie. A wiesz co zawsze jak jest hopie nudel zupa na poniedziałek, na niedziela, to wiesz co jest poniedziałek, nie? Co? To ma ten zupę hopie. Aha. Pomidorową. No ja, bo to się waży na tym. Dobra, Idą. idą lewą stroną, 3. Kurwa, ja nie przeżyję, ja mam... Ło! Jeszcze 2 włazi. Mikołaj. Na A. Spoko. Nie przeżołżech. Poobijani są, ale no niestety żyją, no. Ale co to za życie? Już prawa. Rex Łopa jaki! Widzicie? Dwóch za drewnem. Wyszli. Jeden na bombsite. Widmowski, ty go oglądasz? Widmowski! On chyba... on się dżymnął. No mi się tak wydaje. O nie. Ludzie, ale Widmowski jakby był, to by kurde wygrana była runda. Jego chyba morziło. No ja nie wiem co mu się stało. Durchfall. Problem miał. Chyba go z TS-a wywaliło. Ale co to ma do TS-a? Przecież... Nie wiem. Znaczy to... Co, no to trzeba grać, no. Dobra, gramy. No to z tej splika, no to mów tutaj, no. No to się na tym spika wchodzi jak się zginie, dobra, dwóch idzie po lewej, ale już tam nie wychylam na razie. Dobra. Jakiś smoke na B. No, rzucają na B. Wchodzą na B. Nie mogę... Nie... No nie wierzę. Co? Są na B. Na wupa. Wow! Pana! To był moment. Ja, to był jak ten żółw, co wydupią, nie? No. To był Panie, moment. to był moment. Otwieram brama, a on... Myk, myk, myk. I uciekł. Jeden bez bombą. Na bombsite. Uwaga, z obejrza. Nie ma. Kukmal. Nie ma. Kukmal. Kukmal, einsmal. Ubung 20. Patrz to, a kuku? Einmal, zweimal. Dreimal. O! Ciepło tym nożem. A, Ja chciał nożem hopie rzucić. A już się obejrzał, że to nie tym pitfokiem, to nie jest hopie ti. Dobra, no cóż, Eko moi drodzy. Opowiem wam żart o Eko, dobra? no. Ale jak wygracie, to jest taka motywacja. Musicie wygrać tę rundę, to wam opowiem żart, bo jest dobry, naprawdę, warto wygrać. Hopy, tu są barwy Temerii. Bomba na B. Dołem i będą szli, uważaj Niklaus. Uważam. Jakiś cysty wuj tu idzie, wiesz?
Chodź, idziemy. Czysto. Ida. Lewa! Michał! Ale No. że by go zrobili, hopie, nie? Za bozna. No i teraz Mikołaj Klaczorkich. Proszę państwa, przed wami Mikołaj, a.k.a. Niklaus prosto z Bojtyn, czyli z Nie Górnego stresuj Śląska mnie. miasto Bytom. To on właśnie walczył na Kurwa. powstaniu bytomskim na ulicy Strzelców. W tym momencie oczywiście tutaj żeśmy spadli, jak jego ranga, ale jak widzimy drugi zaskoczony niczym mama, kiedy wraca i otwiera oczywiście twoją przeglądarkę. Cio! Musisz ich wyczyścić niczym archiwum po fapaniu, a teraz jest drugi, który No to jest niestety wszystko z kuli ciebie, bo Złapał dupcy się. ja nie mogę myśleć. złapał. Zobacz, hopy w blumach to posadził. Dobre. Dobre. Płakom. Full. Już na fol... To W nie sumie to soldat, się- że można rzucać nożem. O kurde, soldat był zajebisty. Już nie grał, bo jest za młody, nie? Nie umiem skojarzyć. Tako polsko gra. Pano. Dwóch, o na środku. Szterują. Patrzaj na środku. Jo idę sam. Dymy się kurzą. Dymy, fragi, klacze. Jeden zginął. Przeleciał jeden. Drugi leży. Jeszcze jeden tam u ciebie, Mikołaj. Kurwa. Jeszcze jeden jest u góry, jeden na dole. Wydupiał jak nutria z lasu. Generalnie obstawiać A, obstawiać A. Uciekł z góry. What? Nie wiesz. 26 HP na dole. Patrz. Bomba tam jest, nie? Tak, tak. Bomba jest na dole, ta awka jest tam, gdzie bomba. Dobrze. Spoko. Dawid, a miał żeś te Commodore 64? Miał żech? A grał żeś te Gianna Sisters? Nie, wtedy żech nie grał jeszcze, a to na Amidze ponoć było też, A ale... to też może było. Gianna Sister to było takie hobby Mario. Ja wiem, dwie taką siostry, a to dziążką- dzisiejsze są Gianna Sisters, te takie nowe, odnowili to na Steamie. No są takie, ja. No nie wiem, czy to ten... I takie dwie się siostry się zamieniało, nie? Coś tam... No, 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 że no, one no. współpracowały. Ja. No ale ci powiem, że grał żech w Scooby-Doo, w tego, w Boulder Dasha, hopie, że grał. O, ja, to ty. Na B będą szli, bo na środku nic nie ma. Wyjdzie B. Wyjdzie B, wlazło B. Jak głupie. Sorry. Dobra, dobra. Kulę belę. 1B, B. Za skrzynkami. Jeszcze 1B. Niech ten ogień ślezie. To jest wieczny ogień, tak jak w Wiedźminie. I Wigefeuer. O kurde, uważaj! Wdupią. To jest gościu. Kajtyn... ostatni. Ostatni. Mamy sam paka? Ja, jest. Za murkiem. Ja patrzę brama tu. Dobra. Sam tu. Brama Tucholsko? No. Będzie. Jakieś fajne gewery. Aha, ja miał żart powiedzieć. No, dowej. To słuchaj. To taki chamski żart. Wiesz? No. Ale to się obrażają zawsze wszystkie kobiety, jak to godą. Znaczy, bo Nie, im to bo sam godą, kobiet. Ale ja im to właśnie bez to, że są same hopy, to mega powiedzieć, nie? Ale generalnie to godą, że nie ma kobiet, ale Kaj zawsze jakoś się znajdzie, wiesz? Potem ona to usłyszy tam w kuchni albo co, nie? I słuchaj, wiesz czemu kobiety mają takie małe stópki? Ty wiesz, Żeby bliżej. ja wiem. Stały, ja, A wiesz czemu kobiety mają nogi? W ogóle. Bo jakby nie miały nóg, to by taki ślad jak ślimok zostawiały. Ale to jest najbardziej chamski żart. To jest już najbardziej. Na B. Było jednego, że miał sam.
Drugi! A! I ze mną gra sławny Izajasz. Goldberg. Karel. Karel Gold... Nie godem. Reklama za darmo. Karel God? Ej, ale patrz. Bo to jest... a tam jest błąd, bo powinno się mówić Karel have got. Albo Karel has got. Błąd językowy. Jest zły... zły czasownik. O, i zginął Rych. Ale się zdupił. Granat, oczywiście przez granata Rych zginął, nie? Dolne wejście, brama, Mikołaj. O Kurwa. 94. A! Z bramy idą... Dwóch idzie z bramy, jeden obity tak fest No to na jednego co strzała. No ale... To wy się tam znacie na B. Co wy tam wiecie? Rekt, zezatka, I na mas taką. Jak się nazywa kosa, którą wydropiłeś? Faktory Biedronka. Faktory nie Biedronka. Nóż turystyczny. O, miłość, chcemy obcyklować. tak szybko. Ej, ktoś zrobił już ten. Ktoś zrobił już fanarta. Nóż turystyczny camping prosto z tego. Dobra, Dawid, dobra. przerzuć go na TS-ie. No już. Widmowski, może zaczniesz coś teraz grać. Nie ma, no zacznę właśnie, no. Granat Hej Żmiju, mam do błyskowy ciebie typu wielką szyszka. prośbę, co na tym czacie się... Nie, bo sam Żmija Żmiu? wśród nas, bo ktoś na Robimy czacie projekt- padł, hej Żmiju. Robimy projekt badawczy. Fajnie, fajnie, róbcie. Ja wam potem to zrecenzuję i mogę wam podpisać, że Kurwa. na magisterka to pójdzie. Panowie, pomocy! Joj! Kaj! Ufa, Dobry, właśnie. domy rada. O, uciekaj! Mama! Idzie ci! Dwóch! Cio. Panowie, boczne wejście, ta długa taka. Na Kurwa! Jeszcze jeden. Dobra, no jednego żech, Wyszedł. ale więcej żech nie poradził. Ech. Miłość, pa, jak kukniesz w tabela, to my tak ściskamy Dawida, go bierzemy w takie kleszcze. Jak klysc. Człowiek kleszcz. Cowiek klysc. Panie, to nie Call of Duty. No, zostało mu 17 naboi. Juf. No, szporuj, bo... No nie, opie, nie! Pojedynczo. O. No dobrze. Ja myślę, że ta kula mu wleciała do cewki moczowej i popłynęła tam do organizmu i go zabiła od środka. Tak było. No, Ładne AWP i kosa. No, Rudy, no, dziękuję. Jedzie ostatnia runda. Moi drodzy, robimy teraz taką akcję. Wszyscy... animacja. Wszyscy teraz, jak Zabijają. wygramy... Nie? Jak wygramy... Wszyscy śpiewają coś, dobra? Muszę Oni się... się Ale każdy co strzelają innego. chyba. A oni się tam ze spawna. O kurwa! Idą. Księżniczka siedzi. Ło panie, idą! Ło syruna na! Bombę mam. A bomba na Ło, tu są, miłość, Kaj. Hilfe. Tam, no właśnie, tam dwóch jest, uważajcie. A dobra, to poradzicie. Albo i nie. Jeszcze jeden. U góry. Rzuć go tym pistoletem. Dobra, a powiedzcie mi, po co jest Huntsman Knife, takie coś? Taki szczerbek. Na zdrowie. Żeby se zęba wyrwać, jak cię boli. Nie, no właśnie, po coś to jest, nie? Co to tam tak dupi? To jest jakiś... A to jest wabik. Powiedzcie mi, po co to jest w Huntsman Knife, takie coś? Idzie sobie na B. Żeby te pasy przeciąć? Bomba idzie na B. Safety's belts. Wow! Wow. No to nie śpiewamy.
Chyba eko. Jak to działa, jak myślicie? Nie no, eko. Nie no jak, Eko? Nie. Grojcie, żeby go powiesić, mówią. No raczej... Ja. No nie, no bo to jest ostre, to po co by to było? No nie, chyba ci dobrze powiedzieli, takie na przykład do cięcia pasów, Nie wiem, no. jakby co. A, Jakby cię zawarło. Przy wyciągnięciu noża wyciągasz flaczystka też. Tak, właśnie. No tak, do rozszarpywania wnętrznego, ale to są takie noże specjalne, tak. 100% potwierdzone info. Są takie, O przecież- Jezu, B. Mom go pieruna. Dobrze. Się nie nażył. nóż do rozpruwania, że na przykład jak niedźwiedzia byś kurde sobie zabił, to żeby opie, wiesz, rozpróć to wszystko tam. Czemu ty byś chciał niedźwiedzia zabijać? No Tym jakbyś nożem? Tak, no. No a co? Patrz! Chyba A. Tak. Moc, Podłożyli. energia, amfetamina. Ej, ja widział chłopka jednego. On tam w tym wleciał. No a, Chodźcie na A. defusing. O kurwa. Strzel w niego! Po prawej jest na sajdzie. Na Ma- dupę. Pół Dymaj, życia dymaj, ma. dymaj, dymaj, dymaj. Pół życia Kaj, ma. on jest tam na prawo? Niklaus! Tulej! A, To Kaj, on jest. Kurwa. No nie, no nie no. To ile on miał Niklaus. HP, jak ja mu O, 50 to już zabrałem? nieważne, ile ma HP, ważne, że będzie słaby. Miał 55. No, to My to spoko. jeszcze przeknolimy, ludzie. A to Kampcie wszystko z kuli kampcie. ciebie. Nie. Grab your gear and let's go. Laying down smoke. Grenade out. Decoys out. Smoke. Tu ptają na B. Albo nie. Znów przed A będzie. Pryt, pryt. Idą do mnie na A. Tym bokiem idą. Mam bomba. Na dole. Wiemy. Tam? Incendiary out. Nie? Już To wszyscy miłość. widzą, no. Nie rób z miszunku. No, Mówią, że AFK, co on dupczy? Ja nie wierzę. No i das obejrzysz z daleka, wiesz? No obejrzyj. nope. Był. Mhm. AFK. Jeszcze jeden. Let's go. Dobra, GG. No. No dobra. Ło, ranga mnie teraz. Zupa Gail! Wyrosła ci ranga! Ale drop. Ja też coś... O kurwa, Chrismon, co ja dostałem? Niggas! Wow, ale my dostali rzeczy, hopie. Y, cip, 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 cip. To był najlepszy mecz na świecie. Takie my dostali rzeczy, że mi aż jest głupio. A ja bym Czemu się mnie otworzył wyrzuciło jedna z poczekania? Siatka militarna. No. No i co mogę powiedzieć, jak ktoś na YouTubie wytrzymał do tego momentu, to niech tam da łapkę w górę i komentarz, że przeżył do końca wideo. Ja, bo my sobie odchodzimy. Ja, tyla. I da się tustę zrobić, wiesz, z tustym jako fajno, ten, o Rzymła może nie pasuje, to chleb.